Angusarissaarnerit akornannut inisseriataartarmata pissanganarpoq ukua Amerikap nunavittaata avannaamiut Northwest Territoriesimingaanneersut aamma Albertamiingaanneersut qanoq pikkoritsigissanersut. Tassa unamminerit tulleriiaarneri maanna imaapput tassa Alberta North aamma Northwest Territories angutit inuusuttuaqqat nukarliit tulliullutik unammissapput. Taavalu nalunaaqutaq ataatsimut qiteqqutilernerani arnat inuusuttuaqqat angajulliit unammissapput, tassani unammissallutik Northwest Territories aamma Alberta North. Taavalu nalunaaqutaq ataatsimut unammissapput angutit inuusuttuaqqat angajulliit, tassani unammissallutik Nunavut aamma Kalaallit Nunarput. Tassanilu unamminermi kunngissaq Frederik isiginnaartut akornanniittussaavoq. Tassalu maanna manna timersortarfik sillimaniarneq eqqarsaatigalugu politiinit misissoqqissaarneqalereerpoq. Taavalu unamminerit ingerlaqqippata nalunaaqutaq marluk tanneq qulinngulernerani Alaska aamma Northwest Territories inuusuttuaqqani akullerni niviarsiaqqani unammissapput. Taavalu pingasut qeqqaninngaanniit unammineq kingulleq malinnaaffigisassarput, tassaavoq arnat inuusuttuaqqat angajulliit Alaska aamma Kalaallit Nunaat. Tassani ukiuni siuliini kalaallit arnat inuusuttuaqqat angajulliit aamma Alaska imminnut unammilaavissortarput, taamaattumik ualimut taakku unammilerunik qanoq ingerlajumaarnersut pissanganarpoq. Uani unamminermi dommeriussapput nunatsinninngaanneersut Daniel Jakobsen aamma Angerla Poulsen. Ukiorpaalukasinngorpaat taakku dommerioqatigiittarlutik silami arsaannermi aamma illup iluani arsaannermi. Taannalu tassa anføreriusut makitsisinneqarput. Makitsisoqareermat orniinnaq unammineq aallartittussaassooq. Noah, illit ukua unammisartut ukiuni arlalinngortuni malinnaavigisarnikuullugit immikkoortissinnaammarsimassavatit nunat? Suu tassa, Alberta timersornikkut pikkorissorparujussuarmik peqarpoq uku tungujortunik kiatillit Alberta Northiminngaanneersut taakku pikkorissukasiusarput. Taava Northwest Territories taakku allanngorarnerusarput, ukiumiit ukiumut, naatsorsuutigiuminaakujulaartarluni qanoq unammersuarnermi tulliuttumi pikkoritsigiumaarnersut. Kisianni tassa aamma eqqaalaarsinnaavarput illup iluani arsaateriaaseq allaanerusoq Amerikap nunavittaata avannaani atorneqarnerummat. Futsali ukiuni arlaqalersuni maani nunatsinni atugaasoq taanna imatut ilisimaneqarujussuanngilaq taamaalilluni sungiunnialeruttorpaat uku Amerikap avannaaninngaanniit unammiartortut. Tassalu Northwest Territories siulliulluni arsamik aallartitseqqaartussanngortinneqarpoq. Northwest Territoriesimingaanniit unammisussat Mason Dare, Ethan Horn, Emmanuel Sumakasai, Cole Clinton, Ulimi Newkirk, Emmanuel Lamu, Aaron Botwell, Ari Ikindia, Austin Sleno. Taavalu Alberta Northiminngaanniit unammeqataasut tassaapput George McComb, Levi Liggery, Gabriel Tolentino, Colton Broso, Dario Staples, Ethan Pitchman, Ethan Winnicki Hussey, Christian Brisak, kiisalu Corbin Kepian. Takkuummi Clintonimi aamma maaniittoqarpoq. Tamatumuuna Northwest Territoriaminngaanneersoq. Northwest Territoriamiut siulliullutik maannakkut arsamik ingerlatsipput. Tassa ukiuni siuliini Arctic Winter Gamesinut nammersuartarnermi arsaaffiit assigiinngiiaartorujussuusarput pitsaassutsimikkut. Qaamava Albertami Arctic Winter Gameseqartoqarnerani sukuutsertarfissuaq natersuarmi qalliinnariarlugu ivingaaraasanngorlugu arsaaffigineqartoq. Astmartuulluni ajorunavissoq. Aap. Pujoralalerujussuaq arsaaffiginikuuaat kingullermilli Fairbanksimi arsaattoqarnerani arsaaffiat una Nuummi Illorsuarmi timersortarfittuulli ajunngitsigivoq natersualernagu taamatut timersortarfittut nalinginnaasumik nateqarluni. Tassa minutsit 14-it marloriarlugit unamminerit ingerlasarput. Maanna tassa malinnaaffigivugut tungujortunik kiatillit Alberta North, qaqortunik kiatillit Northwest Territoriaminngaanneersut. Uku taamaaqataanni kalaallit taama unammeqataapput. Tassalu unammisaqattaarnerni pointit katersorneqareeriarpata kikkut semifinalinut angutissanersut paasinarsiumaarpoq, taakku sisamanngorpat aatsaat pisussaapput. Arctic Winter Gameseqartoqarnissaanut silamik peqquteqartumik tikeqartussat kinguaattoornerat pissutigalugu unamminerit pisussat allanngortiterneqarnikuupput. Taamaalillutillu sisoraatinik oqilaniunnermi unamminissaagaluit ullumikkut pisussat taamaatinneqarmata. Ukua arsartut eqqaalaassagaanni soorluuna maluginialaassinnaallugu una siuarsimasuat qaqortut nummer 7-mi. Aap, Emmanuel Sumagaysay. Assut appakaanniallaqqippassippoq sukkalluni imminut oqingerpasippoq. Pissanganarpoq qanoq arsarnerup sinnera takutitsiumaarnersoq. Takanna suli arsamik ingerlatsivoq. Malunnarpoq Northwest Territoriami taakku siuaqqallattaanerulaarput. Suu. Alberta Northip arsaq tigusaraluarpaa kisianni sivikitsuinnarmik arsaq tigummisarlugu ajunngivissumik anføreriat Mason Daher tunniusseriaraluarpoq. Northwest Territoriaminngaanneersut. Ukua qaqortunik kiatillit imminnut oqigineqarpasittutut isikkoqarput. Immaqalu aamma sukkanerupput. Aamma arsamik aqutsillaqqinguatsiaqaat. Suu. Arsamik matu paarsillaqqittorujuugunarput soorluuna taanna maluginiallattaasariaqassagipput anføreriat Mason Daher. Suu. Taavalu aamma taanna nummer 10-mi kiateqarpoq. Taavalu taanna eqqaasat nummer 7-mi kiatilik Emmanuel Sumagaysay. Suu. Taanna nummer 7 isikkuatigut soorlu kangiamiorpalaa. Suu, taamaappasippoq. Arsartutut isikkoqarpoq. Suu tassa malunnartarpoq uku Amerikap nunavittaata avannaata tungaaneersut Albertakkut Northwest Territoriekkut inuiannit assigiinngitsorpaalukasinnik tunuliaqutaqartunik sassartitaqartarput. Inuiaat assigiinngitsorpassuit nunani taakkununnga nunasinikuunnguatsiaramik. Taamaattumik kinguliat aamma ilaa taajuminaassinnaasarlutillu alutornarluinnartarput. Mason Dager periarfissarsiorpoq. Aamma unammisaminiit anginerulaarami taanna iluaqutigillattaannguatsiarpaa. Suu. Immaqaana aamma Northwest Territoriemiut sungiusaasuata arsartut misiliitillattaaniarlugit taarsaralaavissorpoq. Maannamut normu 7-imi kiatilik Sumakaasai maannamut anisimagallarpoq. Iligiit mikinersarinnguatsiagaat maanna iserpoq Cole Clinton. Clinton. Clinton qanoq arsaatillaqqitsiginersoq atu takussavarput. Imaassinnaavoq taktikkillaqqittarujuk. Aarit Clintonimut tunniukkaluarpaat kisiannili angumerinnginnamiuk. Mason Dager anfører. Taanna arsamik tigummingaatsiartarpoq maanna unamminerup minutsit arfineq-marluk ingerlareerneranni Northwest Territoriep arsaq ingerlatileraangagu anførerita arsaq tigummingaatsiartarpaa. Alberta Northiminngaanneersoq Ethan Winnicki Hussey isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Salerillaqqinnerpaarsuarpasini tanakusoortaakku. Aap. Tassa nikeriataarsimapput kingullertigut Alberta North pikkorissukasinnaammata aamma sassartitaqartarnikuugamik uku inuusuttuaqqat sassartitaat, uani unamminermi imatut aallartilluarpallaanngillat kisianni tamarmik suli isertitsisoqannginnamik qanorluunniit pisoqariaannaavoq. Aarit, målmandiat assorujussuaq periataarluarpoq uani. Aamma imaattoqartarami kingaannerulaaraluarlutik immaqa taktikkiginneri. Aap. Appakaappoq, appakaap. Tassa målimiittuusup sekundsini sisamaannarmi arsaq assamminik tigummisinnaasaramiuk ingerlatiinnaavik tunisassarsipallattartussaavoq futsalimi malittarisassat taamaakkamik. Aamma futsalip nuannequtaasa ilaat arsaq tigummiinnarneqarsinnaannginnami målmandiminngaanniit. Suu. Teqeqquaninngaanniit Northwest Territories aallartitsisussanngorpoq. Una arsartariaaseq futsal immaqa uanga isigisarpara, arsarnissaq imaattoqqallaarani, kinguarsaasaqattaarpallaarani arsarnissaq pinerullugu tassa taanna nuannequtaa. Aajuna taanna tassa. Normu 7. Normu 7. Sumakaasai. Arsaannerup iseraangami arsaannera soorluuna sukkatsiallariasaartartoq taanna. Jaa. Sukkasuumik periuseqarami. Minutsit qulingajaat ingerlareerput muminnissaq sioqqullugu. Suli isertitsisoqanngilaq. Taamaattoq Northwest Territories qaninngooqattaartupilussuuvoq målinut, målit napasuit aatsaaginnaq eqquinnarlugu. Dario Staples isertitseriaraluarmat, naagga, Northwest Territories Emmanuel Lamro isertitseriaraluarmat. Taamatut ukioqartuusuugaanni ilaarusunnaaraluarpoq. Aap. Usornarpoq. Suu. Aamma qularnanngilaq inuusuttuararpassuit meeqqallumi sineriammi isiginnaartut uunga timersuummut aamma kajuminnerat minnerulernavianngitsoq nunarput sinnerlugu unammisut aammalumi allami unammisut isiginnaareerlugit. Aamma malunnarami klubbit arlallit meerartorujussuarnik arsaattartoqalersimasut maannakkut. Ukiuni tullerni nangitsisussarpassuaqarpoq. Alberta North arsamik aallartissussanngorpoq. Christian Prisak. Tunniussinermini iluatsitseqalluinnaqqissaarpoq. Kalaallit futsalimut inissisimanera massakkut pissanganarsiartortillugu ineriartorneq sukkasoorujussuanngorpasitut isigivara. Dommeri. Dommerboardimiittut arlaannut. Nalunaarutissaqalaannguatsiarpoq qanorpiaq pisoqarnerpoq. Dommerboardiminngaanniit qanoq pisoqarsimaneranik oqaluttuartoqarsimannguatsiarmat dommeri aggerteriarlugu Daniel Jakobsenip Alberta Northiminngaanneersoq Christian Prisak mianersoqqussummik nittaavigivaa. Taavalu taava sinaatungaaninngaanniit Northwest Territories arsamik aallartitsisussanngortinneqarluni. Northwest Territories Mason Dagertat. Anføreri nammineernerupasittarpoq. Suu. Aammalu ilai naammagattaalliungaatsiassanatik. Aap. Aamma. Sungiusimaannarunarpaa taanna. Suu. Taamatut arsartarneq. Aap. Kisianni arsalerillaqqikkaluit kikkulluunniit aamma isikkamik arsaanneq iligiittut arsaannerummat sivisuallaamik arlaat tigummisalertillugu aamma. Suu. Pikkorikkaluartorluunniit iligiit periarfissaanni annikillisitsisoorsinnaasarpoq. Suu. Tassa pingaaruteqartorujuuvoq iligiittut arsaannissaq. Minutsit 12 ingerlareerput, tassalu muminnissamut piffissaq sivisuinnaarpoq. Nalornisuulinnguatsiarunarami målmandimut tunniuteriaannarneqarsimasoralugu, taamaattumik Northwest Territoriesiminngaanneersut Ethan Hornertaat aatsaannguaq arsaq anisiinnarallarpaa. Ethan Horn arsamik iluatsitsinngimmat Alberta North maannakkut arsamik aallartitsisussanngorpoq. Tassa muminnissaannut piffissaq sivisuinnaarpoq. Isikkamik arsaanneq timersuutinik nunatsinni nuannarisaalluarmat aamma isiginnaartunit nuannarineqarluarpoq. Ullaarli arsaannerit aallartimmata Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmi isiginnaartoqarlualaarpoq. Tassalu minutsit 14 siulliit ingerlareerput. Taamaammat mumittussanngorlutik. Tassa aaqqissuisuninngaanniit aalajangiunneqarnikuuvoq unammersuarnerit illup iluani pisussat aammalu allani akeqanngitsumik tamarmik isiginnaariarneqarsinnaassasut. Tassa kikkulluunniit isiginnaariarsinnaapput. Kisianni qularnanngilaq uaminnanniunnissat pilerpata Nuummi Illorsuaq timersortarfik inunnik ulikkaartarumaarpoq. Sisamanngorpat semifinalinut unammisoqassaaq taavalu uaminnanniunnerit tallimanngorpat pissallutik. Uku arsaattut malinnaaffigisagut Northwest Territories aamma Alberta. Unamminerit tulliuttut eqqarsaatigalugit nalunaaqutaq ataatsimut qiteqqutilernerani unammissapput Northwest Territories aamma Alberta North, taavalu ataatsiminngaanniit unammissapput Northwest Territories, Alberta North, tassa arnat inuusuttuaqqat angajulliit, taavalu aamma angutit inuusuttuaqqat angajulliit unamminerat nalunaaqutaq ataaseq qaangilaarlugu aallartittussaq pilerpat tassani unammissapput Nunavut aamma Kalaallit Nunaat, taavalu marlunngulernermi inuusuttuaqqani akullerni unammissapput Alaska aamma Northwest Territories, arnat inuusuttuaqqat akulliit, taavalu unammineq kingulleq maanngaanniit malinnaaffigisassarput tassaavoq arnat inuusuttuaqqat angajulliit unamminerat Alaska aamma Kalaallit Nunaat. Tassa dommerit Angerla Poulsen siggarmat minutsit 14 kingulliit aallartipput. Noah, ukua kalaallit unammisassaat tulliuttut qanoq angusaqartuttarneri oqaavavigit? Tassa Alaska arnani inuusuttuaqqani pikkorissukasiusarput. Pissanganassaaq ukiormaanna qanoq pikkoritsigisunik sassartitaqarnersut. Kalaallit Nunaat sinnerlugu unammeqataasut taakku ilai siornatigut Arctic Winter Gamesimi peqataareernikunik ilaqarami ukua arnat inuusuttuaqqat angajulliit taakku neriuppugut angusarissaarluarumaartut. Kisianni tassa Siumungaaq naatsorsoruminaattarami Arctic Winter Gameseqarnerani kikkut qanoq pikkoritsigissanersut Arctic Winter Gamesimiit Arctic Winter Gamesimut arsartut allanngoriaraangata holdip sakkortussusaa allanngorsinnaasarami Alberta Northip aatsaaginnaq iluatsinngilluinnaqqissaarpaa. Ethan Pittman isertitsingajammat. Minutsit 14 siulliit ingerlaneranni Northwest Territories qaqortunik kiatilik arsamik ingerlatsinipilussuuvoq maannamulli. Tassa suli isertitsisoqanngilaq. Ukua tungujortunik kiatillit arsarnerup immikkoortuata siullermi arsarnerminninngaanniit massakkut pikkorinnerullutik immaqaluunniit piareersimanerullutik iserput. Massakkut 1 minut 43 sekund ingerlareerneranni soorlu arsarneq aqunnerupasikkaat malunnarpoq. Pissanganarpoq qanoq oqaluunneqarsimassanersoq. Tassa aamma paarlaasarfimmi issiagaluartunulluunniit malittarisassat aalajangersimasuummata dommerboardiminngaanniit paarlaasarfimmi issiasut qanoq Pinersut aamma malittarineqartarput. Northwest Territories arlaasarfiata nalaaninngaanniit taamaalilluni arsaq aallartinneqartussanngorpoq. Aamma malunnarpoq uku Amerika nunavittaaninngaanneersut futsali aatsaat sungiunnialeruttoraat. Suu. Sekundit aalajangersimasut ingerlanerinnaanni arsap aallartipallattarnissaa ilaatigut piareersimaffiginngitsuullattaasarpaat. Maannamut arlaleriarput dommerit unammisaanut arsaq aallartitassanngortittarlugu. Northwest Territoriesimingaanneersoq Emmanuel Sumagaysay iluatsitsiginnilluinnaqqissaarpoq aatsaaginnaq. Taannalu maanna arsamik tunniussinerliorpoq. Arsaq qilaamut tummat sinaatungaaninngaanniit Alberta North arsamik aallartitsisussanngorpoq. Minutsit pingasut ingerlareerput. Arsaq attoqqillanneqarsimammat teqeqquaninngaanniit Alberta North aamma arsamik aallartitseqqittussanngorpoq. Alberta målinik qanilliartuaarujoorpoq. Tassa misiliillattaariartortoq malunnarpoq. Arsuannerup immikkoortua siullermik tunuarsimaakanneriarlutik aatsaat massakkut soorlu sassarterniarsarilertut. Aamma assersuinerminni inuit paarisatik qaninnerumaaleraat soorlu Alberta Northiminngaanneersut Northwest Territories tunioraanniarnera taamaalillutik akornusersorluarnaaleramikku arsaq tigumminerujussuanngorpaa maannakkut. Tassa ataasiakkaarlutik arsamik ingerlatsillaqqipput Northwest Territoriesimingaanneersut, taannali iligiittut suleqatigiinnerup atipissornissaa suli Northwest Territories qaartuun kiatillit taakkua suli tamakkiisumik iluatsinngilaat. Tassa ataasiakkaaginnarluni nammineq ajugaasinnaannginnami kisianni tassa soorlu qanorluunniit pikkoritsigaluaraanni målitut sulinngikkaanni angusassaq ajornartorujussuuvoq. Suu, soorlu nammineerluni qaangeeriaqattaarnerit Northwest Territories qaartuun kiatillit taakku maannamut atugaat Alberta piareersimaffigineruleriaramigit tassa arsamik ingerlatsiniarnerat maannamut akornusersorluarpaat. Kisianni isertitseriarnissamut periarfissanik annertuunik maannamut suli takkuttoqanngilaq. Una Emmanuel Sumagaysay isertitseraluarpoq iluatsinnaguli. Tassa paarlaasarfimmi malittarisassat malittareqqissaarnissaat eqqumaffiginngitsuullattaavaat, uuma sapaatip akunnerata ingerlanerani sungiunneruleriartussagunarsivaat paarlaannermi qanorpiaq pisoqartarnissaa kukkussutigineqallattaagami. Soorlu uku iserfissat aniffissallu killingititaasut uniorlugit isertoqartarnera, anisoqartarneralu taakkua kukkuseqattaaraat, immaqaluunniit paarlatsittussat suli aninngitsoq isertoqartartoq taama. Tassa kukkuseqattaalaarunaramikku tamakku. Tassa Amerikap nunavittaata avannaani illup iluani arsaateriaaseq atorneqartoq. Ilaatigut qisunnik arsaaffik sinaatigeqartoq bandini taasagaannik arsaaffigisaramikku matuarannguakkut taamaallaat isersinnaasarlutik, taamaattumik una iigaqanngitsoq, assiaquteqanngitsoq arsaaffiginissaa taanna sungiunniarsaarujoorpaa suli. Kuanukappiaqqap arsarnera imatut ammut isiginianngikkaluarlunga Aatsaannguaq niviarsiaqqanik arsartunik tukannerulaartutut soorlu isikkoqartoq. Suu imatut tunioraannernik sivisunerusumik pisunik maannamut suli takunngilagut. Tamarmik sivikitsuinnarmik arsaq ingerlatereeraat arsaarneqartarput. Pissanganarpoq ukua unammisuusut taamaaqataanni kalaallit nunarput sinnerlugu unammisuusut ukununnga sanilliullutik qanoq inissisimassanersut. Nalunngisaqalaarama kalaallit ilaatitassaanni soorlu ukua ukinnut naleqqerlugit ajunnginnerulaartussaassasoq. Aatsaannguaq isiginnaartut nippakkaluarput Clintonip isertitsigajummat. Akanna arsamik tunniussivoq. Tassa taanna Clintonip målertuupput nuannarineqassagunaraluarpoq. Suu, iligiinni aamma mikinersaannguatsiarami. Suu. Uanilu aamma unamminermi immaqa tamani. Aap. Ai. Aarit Clinton. Suomersippoq. Suu. Qanorluunniit mikisigaluaraanni. Angissuseruaq apeqqutaanngilaq. Aap. Oi. Tassalu uani unamminermi siullermeerluni isertitsisoqarpoq Alberta North. Isertitsimmat. Colton Broso isertitsimmat. Minutsit qulingajaat mumereernermi ingerlareersut Alberta North siuarpoq. Aallartiinnarlusi uku Qaqortumi kiisillu måleriaraluarput. Naluara attoqqaarneqarnersoq. Aap. Aat. Taanna appakaanniallaqqittoq nummer 7. Appakaateriartaraluarpoq naammassinissaa. Naggataani naammassinissaa amigaatigilaartarpasikkami. Arsap aallartinniarnerani piffissaq sivisuallaartoq atorneqarmat Northwest Territories arsamik aallartitsisussanngortinneqarpoq. Tassalu unammisut naligiitsilerlugit Northwest Territoriesimiut anføreriat isertitsivoq. Aat. Aappingajalluinnaqqissaarpaa. Northwest Territoriesimiut anføreriat Mason Daher. Arsarneq pissanganarsiallattutut isikkoqarpoq. Tamarmik måleriarami piumanerulertutut isikkoqalerami. Tassalu minutsit marluk sinnilaaginnarlugit kiserngerullutik unamminerup naammassinissaanut. Ataasiakkaarlutik arsamik ingerlatsillaqqipput kisianni taanna målit qanillineranni tunioraatipallassinnaaneq taanna Northwest Territoriesimiut amigaatigilaartaramikku. Assut målernermi kingorna piumanerulernera tamarmi malunnarpoq. Aamma taamaannartarami. Aap. Målerluni nuanneq oqiliallannartarami. Suna tamarmi uppernarsisutut ittarami. Ajunngitsumut tunngasoq. Marlunnik arsarneq naammassiligissasoq. Suu tassa. Maani timersortarfissuarmi nalunaaqutarsuaq 12-imut killillunilu ingerlajunnaartarami minutsit marluk kingulliit naatsorsoruminaalaartarput. Sekundit qassit kiserngerunnersut kisianni qangali minutsit 12 qaangereernikuugamikkit unammineq tassa naammassilivippoq. Ukua Qaqortumut kiatillu assut oqarnitsitullu arsamik paarsillaqqippoq. Tassa taanna pingaarnerpaartaa amigaatigilaaginnaramik holdit arsarsinnaammat. Kioqutigiilluni arsarsinnaammat. Unammineq matunnilluinnarpaa anføreri. Isumannik ukua tungujortumik kiatillu akiullualaareertut. Arsarneq taamaatippoq ippitsiinnaanngissarlutik. Tassalu tulliullutik unammisussat tassaapput arnat inuusuttuaqqat angajulliit Northwest Territories aamma Alberta North. Ullaap tungaa kalaallit arnat inuusuttuaqqat arsaramik ajunngivissumik takutitsereersut. Pissanganarpoq uku unammisassaat qanoq pikkoritsigiumaarnersut. Ukua Ole Christiansenikkut angajullerniipput ilaa. Aap, suu. Angajulleq. Taakku assut pissanganarpoq aamma. Tassalu Northwest Territoriesimiut Qaqortuninngaanniit kiateqarput taavalu Alberta Lars tungujortunik kiateqarlutik. Uku arnat inuusuttuaqqat angajulliit unammineranni tulliullutik unammisussanngortut. Kalaallit ukua inuusuttuaqqat angajulliit tunioraannermikkut pikkorissillualaarnikuugamik uku unammisut tulliit isiginnaarluassannguatsiarpaat. Ulluni tulliuttuni unammisaqattaarnerni qanoq inissisimaffigiumaarnerlugit maluginiartussaassagamikkit.